Lisan ini yang paling banyak memasukkan nanti orang ke dalam neraka, Pak. Wettunna itanai Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, ma aktsarun nas yadkhulun nar?" Ya Rasul, aga je nassabari tauwe na mega tama laleng neraka? Nakkeda Nabitta, "Dua mi bawang. Dua mi tu passabaranna tauwe," naseng Nabitta, "na mega tama laleng neraka." Aga naseng Nabitta? "Al-fammu wal farj." Timunna de nulle jagaiwi, sibawa katawanna, kemaluanna. Dia tidak mampu menjaganya. Itu dua naseng Nabitta tu. Mega pattamai matu tu ilaleng neraka. Iyana nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man somata faqad naja." Siapa yang sering diam, maka selamatlah dia. Engka sahaba makkeda, "Ya Rasulullah, aga je ujama baru wedding salama lino ahera?" Najilloi Nabitta timunna. Nakkeda Nabitta, "Amsik lisanaka." Jagai timummu, jagai timummu. Salama ko lino ahera. Bahkan dalam riwayat nakkeda Nabitta, "Adminu li bainal lihyain wa bainal fahizain, adminu lakal jannah." Nakkeda Nabitta, "Jamingengnga, jamingengnga," naseng Nabitta, "jagaiwi pallawangenna ceppimu sibawa janggomu, sibawa pallawangenna pammu, pallawangenna pammu. Ujamikko," naseng Nabitta, "suruga." Kemuliaan. Jadi itu makanya, Pak, jadi hati-hati ya bicara. Jadi yang paling dibenci Nabi itu, Pak, itu, ya, as-sarsarun. Yang kedua, al-mutasyaddiqun. Yatatawaluna fil kalam. Yako mabbicara menghalang-halangi orang. Loi bertamu ko bolana tauwe, wae, de melo paja mabbicara. Nahalang-halangi tauwe. Melo di matinro punana bola, mannenna lemopi, mannenna lemopi. Jadi, ko loki bertamu ko bolana tauwe, apalagi ko pura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bini'matihi tatimmus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka ya Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna siselleng malebbikengki hadir. Tasukkuru tanrigangka lolo sese araja kuasanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana kesempatan, nikmat iman, nikmat hidayah nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkana alhamdulillah, pada engkaki hadir di tempat yang penuh mubarakah ini dalam suatu kegiatan yang sangat istimewa, yaitu memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunya kami lakukan ini sebagai bentuk cinta kita, sebagai bentuk cinta kita dan syukur kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak nanti di hari kemudian kita bisa dikumpulkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bisa mendapatkan syafaatnya nanti, Bapak-bapak sekalian. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam senantiasa tercurah kepada baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin, Nabi sebagai uswatul hasanah, contoh teladan bagi kita semua. Sininna siselleng malebbikengki hadir. Tentunya kita bermaulid, Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian, karena kita ingin bergembira dengan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah sendiri mengatakan dalam Al-Quran, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, beritakanlah, katakanlah, sampaikanlah bahwa bergembiralah kalian dengan karunia dan rahmat saya. Makkedai panritata, tidak ada karunia yang paling besar yang Allah berikan kepada kita kecuali dilahirkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian dia diangkat menjadi rasul, menjadi nabi, bapak-bapak sekalian. Itulah makanya penting kita untuk memperlihatkan kegembiraan itu. Syekh Muhammad Al-Alawi Al-Maliki, seorang ulama besar di Mekah, dan dia juga adalah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau selalu mengatakan, kalau kita tidak bergembira dengan hari lahirnya Rasulullah, maka kepada siapa lagi kita akan bergembira, bapak-bapak dan ibu sekalian? Jadi bermaulid itu ingin memperlihatkan kegembiraan kita, Bapak. Karena tidak ada nikmat karunia yang paling besar yang Allah berikan itu kecuali lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akhirnya diangkat menjadi nabi. Coba ni bennengngeri degaga Nabitta, degaga suro, ai lopi romanani, bapak-bapak sekalian hadirin. Kemudian kenapa kita ingin bermaulid, bapak-bapak sekalian? Karena kita ingin mengenal lebih dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya kita timbul rasa cinta, timbul rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Karena ada istilah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Jadi, ko de'ni risseng Nabitta, makkeda maga jaro Nabitta, maga jaro kedo-kedona Nabitta, kita tidak akan mungkin timbul rasa cinta dan rasa sayang dalam hati kita kepada Rasulullah. Makkeda apa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta ahabba ilayya min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Naseng Nabitta, de' nulle sempurnai teppe'mu, naseng Nabitta. Sampai maleddaka mupoji, naseng Nabitta. Maleddaka mupoji na tomatoammu, maleddaka mupoji na anakmu, maleddaka mupoji na sininna rupa tauwe, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. De' nulle makessing, de' nulle sempurnai teppe'ta. Sampai kita betul-betul cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bapak-bapak sekalian. Dan semoga dengan kecintaan itu kita akan dikumpulkan bersama Rasulullah. Pak, biasa engka mattengngangngi Nabitta makkatobba, bapak-bapak sekalian, tiba-tiba engka siddi Arab Badui. Napoloi katobbana Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, matassa'a, magapi nakama lino?" Iro Nabitta najjita mangkalinga, napatterrumui kotobbana. Gorosi ero Arae makkeda, "Ya Rasulullah, matassa'a, magapi nakama lino, ya Rasulullah?" Akhirnya nabali Nabitta makkeda, "Ma a'datta laha, magi makkutanangngi? Meganiga persiapammu? Meganiga ibadamu?" Nakkeda ero Arae, ero, "De'na mega, ya Rasulullah. Walakinni, akan tetapi saya sangat mencintai Allah dan mencintai Rasulnya." Akan Nabitta, "Al-mar'u ma'a man habba yaumal qiyamah." Manusia itu akan dikumpulkan bersama dengan orang yang dicintainya, naseng Nabitta. Jadi, ko maleddaki mappoji ko Nabitta, insya Allah kita akan dikumpulkan dengan kita Rasulullah. Kalau saya tanya, Ustaz, adakah di sini yang pernah berdoa ingin bertemu dengan Rasulullah walaupun lewat mimpi? Itu kan salah satu bentuk cinta kita itu. Ya, selalu berdoa minta supaya dipertemukan Rasulullah lewat mimpi, berdoa kepada Allah. Itu kan salah satu bentuk cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bermaulid, bapak-bapak sekalian, karena kita mau mengenal lebih dekat Rasulullah. Siapa sih Rasulullah itu, bapak-bapak sekalian? Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang sangat gagah, Pak. Maka geretta. Sampai para sahabat mengaku sendiri. Termasuk Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nakkeda Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Ma ra'aitu syai'an ahsanu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Nakkeda Abi Hurairah, "De'pa gaga tau paling makessing, paling makanja wita kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'annama syamsu tajri fi wajhi." Iyako itangngai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samanna engka matanna essoe itu berputar di wajahnya. Baik. Onro kessinna ro Nabitta, Pak. Itu pengakuan sahabat. Begitu juga dengan pengakuan istrinya, Pak. Nakkeda Nabitta, nakkeda Aisyah radhiyallahu an, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nairal wajh, tala'la'u kama yatala'la'ul qamar." Nakkeda Aisyah radhiyallahu an, itu Nabitta maccahaya tappana. Cahaya wajahnya seperti bulan purnama, naseng Aisyah radhiyallahu anha. Ini mah cahaya itu Nabitta memang tampakna, Pak. Itu biasa istilah dengan Nur Muhammad, cahaya Muhammad. Pammula ni mita Nabi Adam, cahaya itu muncul, Pak. Sampai hilang lagi, kemudian itu kan biasa itu. Sampai Abdul Muttalib, cahaya itu pindah terus, pindah terus sampai kepada kakeknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namanya Abdul Muttalib. Iyaro biasa Abdul Muttalib, Pak, maccahaya tappana. Pas mitampui benena Abdul Muttalib, ditampurengngi Abdullah, cahaya itu hilang, Bapak-bapak sekalian. Lahirlah Abdullah, cahaya itu pindah di wajahnya Abdullah. Pas mitampui Aminah, cahaya itu hilang. Kemudian setelah Rasulullah lahir, cahaya itu pindah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakkeda Abi Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ka'annama syamsu tajri fi wajhi. Yako itangngai Nabitta samanna engka matanna, samanna matanna essoe berputar di wajahnya, naseng Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nakkeda Ali radhiyallahu an, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abyad masyraban bayaduhu hamratan. Nakkeda Ali, itu Nabitta olina, Nabitta tu mapute olina, Nabitta bercampur dengan kemerah-merahan. Wa ka'annamal araku fi wajhihi kallu'lu' lam ara qablahu wala ba'dahu. Nakkeda Ali bin Abi Thalib, iyaro pusae, yako naturungi pusa Nabitta ko tappana, iyaro pusa'na Nabitta seperti mutiara-mutiara, naseng Ali bin Abi Thalib. Lam ara qablahu wala ba'dahu. Nakkeda Ali, de'pa gaga tau runtu makkaro kessinna, makkaro kanja'na, makkaro kanja'na modele'na saliwenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu begitu indahnya wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Jadi percaya, Pak. Makanya kalau ada yang bermimpi bertemu Rasulullah, melihat Rasulullah dengan wajah yang bercahaya, wah, itu masya Allah. Berarti kita betul-betul melihat itu persis dengan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna siselleng malebbiku engka hadir. Rasulullah juga memiliki bentuk fisik yang baik, Pak. Nakkeda Ali radhiyallahu an, kana Rasulullah sallam laisa bitawil wala bil qasir, lam ara qablahu wala ba'da. Nakkeda Ali bin Abi Thalib, itu Nabitta tanatoi matanre ladde'e, tanatoi mapance ladde'e. Jadi sedang-sedang watakkalena. Tanatoi itu malanjongngi, tanatoi, ya. Lam ara qablahu wala ba'da. De'pa je gaga tu paling makanja ladde wita bodinna kecuali Nabitta. Itu fisiknya, Pak. Ya. Kemudian ainuhu. Makkedai sahabat e, ad'ajul ainain, yaitu matanna Nabitta, bola matanya itu sangat hitam, ahdabul asfar. Kemudian bulu matanya itu panjang. Sampai sahabat mengatakan, "Iza ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'annama akhalul ainain." Yako itangngai Nabitta, pada je ko purai maccilla Nabitta, wa ma bi akhal, padahal de'na maccilla Nabitta. Ime, maito pada maito ko purai maccilla, tapi de' naccilla. Mabolong metto iyaro bola matanna, bulu matanna, Bapak-bapak sekalian, pada ko purai maccilla. Begitu indahnya wajah Rasulullah. Isinna Nabitta aflajus sinniyatain. Iyaro isinna Nabitta, Pak, gigi sirinya itu, Pak, de'gaga sirapakeng, Pak, masara-sara maneng. Masara-sara ke bagian depan ini. Ya, api disirapa-rapakeng isitta. Lebbi lalo agi isitta. Ya, Nabitta makanja, Pak. Ya, mu isinna makato kanja atoro'na. Ya, terpisah-pisah. Sampai makkeda sahabat, ya, ko mabbicarai Nabitta seolah-olah ada cahaya yang keluar dari mulutnya, dari sela-sela giginya. Itu terpancar dari sela-sela gigi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, sangat indah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sallan sadaruhu, iyaro arona Nabitta, Pak, aridus sadr. Ya. Sawaul batni was sadr. Malebba arona Nabitta. Kemudian rata, rata sibawa wettanna. Apa di maraja biasa wettatta. Ini Nabitta rata, Pak. Kemudian malebba arona. Ya, gagah memang orangnya, Pak. Ya. Kemudian rihuhu, iya Nabitta, Pak, mo de' namapparfum makatowangi. Itu persaksiannya sahabat, Pak. Itu hadis riwayat Muslim. Anas bin Malik sendiri, Anas bin Malik itu, Pak, itu kurang lebih 10 tahun tinggal di rumahnya Rasulullah. Mancaji pembantu, Pak. Mappammula enana, irenre memang ni ko indo'na. Jadi siappamulangi tu Anas bin Malik. Takkappui Nabitta ko Madinah, engka to iyaro yaseng Ummu Sulaim makkunrai. Engka anakna yaseng Anas, narenreng iro Anas lokko Nabitta. Kada, "Ya Rasulullah, engka anakku tali pembantu." Makanya dia tinggal bersama Rasulullah 10 tahun. Aga napau Anas, Pak? Makkeda Anas, "Ma syamimtu ambaran wala miskan atyabu min rihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Depa gaga parfum, minyak-minyak, bahkan minyak kasturi yang mampu mengalahkan wanginya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amo minyak kasturi nakala tu naseng Anas. Ini 10 tahun bersama dengan Rasulullah, Pak. Amo de na parfum, Pak. Sampai keringatnya itu bau parfum, Pak. Itu kata Anas. Nakkeda Anas bin Malik, engka nengka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam meloi bolae, meloi bolaku. Dia tertidur di rumah saya, kemudian naturungi pusa. Iyaro indo'na Nabitta Anas, indo'na Anas, loi mala botolo napatterimang iro pusa'na Nabitta ro, napisedding Nabitta makkeda, "Ummu Sulaim, aga mujama?" Makkeda, "Ya Rasulullah, meloka pasicampuru'i pusa'ta sibawa parfumku, akhirnya parfum saya ini tidak ada yang mampu mengalahkan wanginya." Jemo anunna, Pak. Masya Allah, itu Rasulullah. Begitu indah. Ya. Sampai dikisahkan oleh Wa'il ibnu Hujur. Makkeda Wa'il ibnu Hujur, engka nengka siddi wettu, yalengngi wai Nabitta sisero, nalai nakkalimommo'i, nappa namicco sesa, okkoro wai sesero ero, nappa ero wai nasero ibollaing ko bujungnge, sininna ero wai nabujungngi mawangi maneng. Jadi, Masya Allah. Itu, Pak. Itu hadisnya semua yang sahih. Jadi, begitu Rasulullah. Jadi, sangat indah, sangat gagah, sangat tampan, Bapak-bapak sekalian. Sempurna fisik. Ya, tania bawa sipa'na. Amo fisikna, watakkalena juga sangat sempurna, Bapak-bapak sekalian, to malebbiku ki hadir. Iya. Sina siselleng malebbiku ki hadir. Kemudian kita masuk pada kebiasaan, maga modele-modelena Nabitta. Maga batena mabbicara Nabitta. Makkedai sahaba'e, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksarus samat." Itu Nabitta nasa sahaba'e paling sering diam, de'na mega bicara. Ya, ko sipulung-pulungi ya, i maga pi namette Nabitta. Tapi ko mette pi nasa Nabitta, nakkeda Aisyah, ko mette Nabitta, bayyin, fasil, hatta yahfazhu man jalasahu, yahfazhu man jalasahu. Iya Nabitta de'na mega bicara. Dia lebih suka diam. Tapi ko mette i naseng Aisyah radhiyallahu anha, bayyin, fasil, manessa ko engka napau, kemudian ko engka to tudang sidappe'na, itu dia mampu menghafal bicaranya, nahafal air bicaranya Nabitta. Ya. Apa manessa ko engka napau. Kemudian fasil, de'na malessi ladde ko mabbicara. Ya, jelas. Ya. Kemudian nakkeda Aisyah, "Yahfazhu man jalasahu." Ko engka to tudang sidappe'na, nulle mapala ero bicarana Nabitta. Iyanatu ampe Abu Hurairah, Pak. Iyatu Abu Hurairah dottommi lebbi, kurang lebih 3 tahun hanya bersama dengan Nabi, Pak. Cinampa ladde mi tu Abu Hurairah siba Nabitta tu. Okko mani Madinah tu, nappa engka Abu Hurairah. Itu tahun ke-7 atau tahun ke-8 Hijriah, napattama selleng. Kemudian dia bersama Rasulullah. Ya, kurang lebih 3 tahun bersama Rasulullah, Pak. Dia mampu menghafal 5.000 hadis. Nahafal ero ada-adanna Nabitta, 5.000 ada-adanna Nabitta nahafal. Makanya dia lah tu sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Awalnya Nabitta mabbicara manessa ko engka napau ya. Tapi Rasulullah itu, Pak, dia lebih banyak diam naseng panritata. De'na poji mega bicarae, tongeng papentingnge, kemudian iyako mabbicara pale, bayyin fasil. Jadi pelajaran sangat berharga, Pak. Bahwa hidup di dunia ini jangan ki juga terlalu banyak bicara. Bukan berarti tidak boleh bicara. Penting itu juga selalu menjaga pembicaraan. Nah, cecca ladde Nabitta tu mega bicara, Pak. Ya. Maka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna min abghadikum alayya wa ab'adikum minni majlisan yaumal qiyamati." Orang yang paling saya benci naseng Nabitta. Tau paling ucaccai naseng Nabitta. "Abghadukum alayya wa ab'adukum minni majlisan." Paling ucacca naseng Nabitta. Paling mabela onranna matu siba onrakku matu ko ahera naseng Nabitta. Tellu naseng Nabitta. Nigero naseng Nabitta, ar-sarsarun, wal mutasyaddiqun, wal mutafaihiqun. Tellu naseng Nabitta macecce ladde itu. Mabela to ponrang siponrang mantu. Pertama, marsar-sarung, kasratul kalam. Ko mabbicara, oh, ega paja bicaranna, na bicara dega manessa. Mabbicara maneng, kena bicara maneng. Hal-hal yang tidak penting dicerita maneng. De napalaba jago te mabbicara je, alena ba melo yang kelinga. Biasa kata mangkaro, Pak. De tong napalaba ki je mabbicara. Napa ki mabbicara cedde, nateppo siki. Ya. Kasratul kalam, terlalu banyak bicara. Jadi jangan kita terlalu banyak bicara, Pak. Kecuali hal-hal yang penting lah, hal-hal yang bermanfaat, hal-hal yang berguna. Makkeda Umar bin Khattab, "Man kathural kalam kasural khata, wa man kasural khata qillatul haya." Jadi engka to mabbicara de melo mappettu, bicara de gaga manessai. Biasa mega ballena itu naseng Umar bin Khattab. Iya. Wa man kasarul khata qillatul haya. Iko engka tau mabballe, balle na bicara de na masi to dega sirina itu naseng Umar bin Khattab. Nissani makkeda balle na cerita limo bitawa. Wa man qillatul haya fannaru aula bi. Ko engka tau de na gaga sirina tu naraka meni makanja nonroi. Ina tedding sirina tu tai tu, Pak. Nissani makkeda gaga maja, nissani makkeda dosa tu rina jama limo piai. Bahaya ni itu, bahaya. Ya. Naraka meni makanja nonroi naseng. Jadi itu, Pak, jadi hati-hati dengan lisan, Pak. Lisan ini yang paling banyak memasukkan nanti orang ke dalam neraka, Pak. Wettunna itanai Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, ma aktsarun nas yadkhulun nar?" Ya Rasul, aga je nassabari tauwe na mega tama ilalang neraka? Nakkeda Nabitta, "Dua mi bawang." Dua mi tu passabaranna tauwe naseng Nabitta na mega tama ilalang neraka. Aga naseng Nabitta? "Al-famu wal farj." Timunna de nulle jagaiwi, sibawa katawanna, kemaluanna. Dia tidak mampu menjaganya. Itu dua naseng Nabitta tu. Mega pattamai matu tu ilalang neraka. Ina nakkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man samata faqad naja." Siapa yang sering diam, maka selamatlah dia. Engka sahaba makkeda, "Ya Rasulullah, aga je ujama baru wedding salama lino akhirat?" Najilloi Nabitta timunna. Nakkeda Nabitta, "Amsik lisanaka." Jagai timummu, jagai timummu. Salama ko lino akhirat. Bahkan dalam riwayat nakkeda Nabitta, "Adminu li bainal lihyain wa bainal fahizain, adminu lakal jannah." Nakkeda Nabitta, "Jamingengnga, jamingengnga," naseng Nabitta, "jagaiwi pallawangenna ceppimu sibawa janggomu, sibawa pallawangenna pammu, pallawangenna pammu. Ujamikko," naseng Nabitta, "suruga." Ko mulle jami. Jadi itu makanya, Pak, jadi hati-hati ya bicara. Jadi yang paling dibenci Nabi itu, Pak, itu, ya, arsar-sarun. Yang kedua, al-mutasyaddiqun. Yatatawaluna fil kalam. Yako mabbicara menghalang-halangi orang. Loi bertamu ko bolana tauwe, wae, de melo paja mabbicara. Nahalang-halangi tauwe. Melo di matinro punana bola, mannanna limopi, mannanna limopi. Jadi, ko loki bertamu ko bolana tauwe, apalagi ko purani Isa, aja na metta ladda. Aja metta. Cakkado-kado ni punana bola, de pa nawerti. Iya ko dena tu namatti punana bola, cauni tu, cauni tu. Iya na mappattong alemmani, bawang mappattong alemmani, ai, aja ngerti-ngerti ni. Ada orang seperti itu, Pak. Menghalang-halangi orang, karena bicaranya menghalang-halangi orang. Yatatawaluna fil kalam. Dan yang ketiga, yang paling parah, yang paling dibenci naseng Nabitta, al-mutafaihikun. Ye, paling cecce ladde naseng Nabitta, al-mutafaihikun. Aga asal mutafaihikun? Orang yang berbicara, Pak, natopori sipabborro. Oh, ko mabbicara, weh, alena je bak jago. Yase lalo. Yatu, yatu, beneng tanai yatu de najaji, alena maneng. Samanna tedding Puang Allah Taala, Bapak-bapak. Samanna de gaga ji, insyaallah, naga ji, pada ji, kole, pada ko jago laddai. Ina mabbicara jagona le, bawa jagona le, jagona le, ngai. Allah, paling dibenci sekali itu. Mabbicara ina toppori sipabborro, Bapak-bapak. Jadi itu tiga, Pak. Jadi hati-hati, ya. Lisan, jaga lisan, Pak. Sampai ada ulama itu menulis, Pak, saya punya bukunya itu. 40 kesalahan lidah. Onreganna itu, ya, dosa napakangkai timutta, Bapak-bapak sekalian. Jadi itu sifatnya, Pak, Rasulullah. Nakkeda sahabat, "Aksarus samad." Rasulullah itu banyak diam. Tapi ko mabbicarai, bayyin, fasil, yahfazuhu man jalasa. Ya ko mabbicarai Nabitta manessa, tidak terburu-buru batena mabbicara. Kemudian naseng Aisyah radhiyallahu anha, orang yang duduk bersama dengan Nabi mampu menghafal aga iyaro napau Nabitta, onro kessinna batina Nabitta ko mabbicarai. Masya Allah. Yang kedua, misalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orangnya ramah. Murah senyum, bapak-bapak misalnya. Sampai para sahabat itu mengakui, Pak. Termasuk istrinya sendiri. Istrinya. Iko meki tu mita to kanjai, Pak. Iko meloki misseng to kanjai itu, Pak. Okkui bolani rita. Iya nengka tau tu, Pak, benena sendiri mangkui makanjai, tau makanja tongen itu. Iya ko komi kantoro na te makanjai, belum tentu, Pak, itu. Ke depan ta aja mita te ko kontra jamanna. Okkui bolana mita, okkui bolana mita. Ko melo ko misseng to kanjai, okkui bolana mita. Iya ko benena na makkeda to kanja, bali bolana na makkeda to kanja, itu kanja tongen itu, Pak. To kanja tongen. Iya Nabitta, Pak, benena mengakui, Pak, sendiri. Aisyah radhiyallahu anha. Makkeda Aisyah radhiyallahu anha, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alyanun nas wa akramun nas, bassaman dahakan." Nakkeda Aisyah, "De nagaga tau paling lembut, paling lembut sekali kecuali Rasulullah. Orang yang paling mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bassaman, selalu tersenyum." Weh. De nengka namajjemurru Nabitta tu, Pak, de nengka. De nengka namacukka tappana pada idi. Itu pengakuannya juga siapa, Pak? Anas bin Malik. Saya sampaikan, 10 tahun, Pak. Napau Anas itu, Pak. Nakkeda Anas, "10 ka taung monro bolana Nabitta, ma darabani darban qat." De nengka nabampa-bampa ka Nabitta. Idi bekisani calla anakta, Pak. Iya Nabitta de. Nakkeda, "Ma darabani darban qat. Wala sabbani sabban qat." De nengka namassu bicara-bicara maja ko timunna Nabitta, menghina, mencaci saya. De nengka napodang ada-ada maja Nabitta. "Wala abasa fi wajhi qat." De nengka uruntu'i tappana Nabitta majjemurru. De nengka uruntu'i tappana Nabitta majjemurru, macukka dan sebagainya. Tori makanja, selalu tersenyum naseng Anas. Ya Allah, begitu indah akhlak Rasulullah. Bukan hanya Anas, bukan hanya Aisyah. Ada sahabat namanya Abdullah bin Haris juga mengatakan. Nakkeda Abdullah bin Haris, "Ma ra'aitu aksar ibtisaman min Nabi." De pagaga tau uruntu paling sering tersenyum kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali juga mengatakan hal yang sama. Napodangi anakna Hasan Husain, makkeda, "Nak, anakku Hasan Husain, de pagaga tau uruntu nak sipunang nak tuo ko linoe paling sering tersenyum kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ya Allah. Iya Nabitta, Pak, de nengka nakacewa te ko siruntu. Mabela mopi natiro Nabitta, Rasulullah sudah tersenyum, bapak-bapak. Apa dia? Susah sekali ke itu tersenyum ko siruntu kita, Pak. Ya, saya kata ko siruntu ki wae je. Tori masussa mana je tappana irita. Tori de mana na bahagia irita. Tersenyum-senyum muki, Pak. Kade panditata, moje tu mega dimu, de to mulle bage-bageang itu adi. De mo mega dimu. Oh, ma triliunan dimu, de to mulle bage-bageang maneng tadi. Engka aga-aga naseng Nabitta, kamu bisa berikan kepada siapapun naseng Nabitta. Aga naseng Nabitta, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Cawa-cawamu mo, cabbiru-birumu ko silessuremmu, passidekkamu toni itu naseng Nabitta. Itona tu, Pak, de gaga, ya Ustaz, kasi diku, kasi de nengka, ya sumbang mana de kasi nami. Itona tu tassumbang-sumbang, cawa-cawata ko siruntu kita itu. Tanna pode tu matu pattamaki suruga. Makanya Nabitta, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Aja mucapai de, nakkeda Nabitta, aja mucapai deceng cedde, aja ko gaga capai deceng cedde, aja mupandang enteng itu decengnge je naseng Nabitta. Walaupun hanya tersenyum kepada saudaramu. Mega tau matu tu, Pak, tania sempajang tengnga benninna pattami suruga, tania bere jama'na pattami suruga, tania sumbanganna pattami suruga, cawa-cawa cabbiru'na mi pattami suruga, berdasarkan hadis ini, Bapak-bapak sekalian. Jadi aja tacapai, Pak. Banyak orang-orang meremehkan amal-amal. Ya ko tissengngi deceng, makkeda decengngi, lakukan, Pak. Kita tidak tahu yang mana yang akan memasukkan kita ke dalam surga. Ya. Nakkeda Nabitta, "Wallahi, demi Allah," karena naseng Nabitta, "engka uruntu," naseng Nabitta, "engka tau wita," naseng Nabitta, "manynyameng-nyameng ilaleng suruga, gara-gara dorimi okko lalengnge napabbiringi," naseng Nabitta, "barena pujjai tauwe, itu yang membuat dia masuk surga," naseng Nabitta. Ya, Pak. Umar bin Khattab wettunna, Pak, meninggal dunia, ada yang bermimpi melihat Umar bin Khattab. Itanai Umar bin Khattab, makkeda, "Ya Umar, aga kareba tu?" Kada, "Alhamdulillah, Allah memuliakan saya, Allah mengampuni saya, Allah menerima amal ibadah saya." Makkeda iyaro to mannippie, "Nulle nasaba ibadata, ya Umar, liwa eganna sahaba'na ki Nabitta." Makkeda Umar, "Tania." Nakkeda iyaro to mannippie, "Aga pale ya Umar?" Makkeda, "Gara-gara saya diterima amal ibadah saya, diampuni dosa-dosa saya, gara-gara engka anana denni makkatenni manu-manu. Mitauka ko ero manu-manue matu nacculei ero nanae gangkanna mate ero manu-manue ero. Lo podangngi ero nanae makkeda, 'Na, pabbalika manu-manummu.' Akhirnya nabalu ko iya, saya beli dan saya lepaskan burung itu. Ternyata la, de nengka ubayangkan, naseng Umar, gara-gara ero amal ibadah saya diterima oleh Allah." Itu, Pak, jadi deceng-deceng ini makkomutu, Pak. Ya. Aja lalo tacawa. Makanya ko engka tissa deceng, Pak, lakukanlah. Karena terkadang hal-hal yang kecil itu, yang nggak biasa itu cepat kita lupakan, Pak. Na iya ko engka aga-aga tu masija yallupai, Pak, iya nengka deceng pura ijama tappa yallupai sija, itu menunjukkan amal ibadah itu akan diterima oleh Allah. Makko tu, Pak, iya nengka tu amal ibadah tappana pura ijama tappa yallupai, de nengka ni cerita-cerita, itu akan diambil oleh Allah, itu dia. Karena itu kita lakukan betul-betul ikhlas, Pak. Pak, itu amal ibadah, Pak, pede isubbu itu pede makanja. Iya nengka deceng pura ijama naleleki cerita-cerita, cappu itu matu. Kata Nabitta, "Man istata'a minkum an yakuna lahu haba'un min amali salih falyaf'al." Kata Nabitta, "Ko mulle subbu decemmu, subbu decemmu, subbu aja mucerita laing." Karena semakin kita sembunyikan itu semakin besar pahalanya. Jadi itu ampe biasa engka tu, Pak, tau gara-gara hal-hal biasa natama suruga magai, Pak. Deceng najama dan dia lupakan, dia tidak pernah mengingatnya lagi. Padahal Allah menyimpannya baik-baik itu, Bapak-bapak Ustaz. De nengka cerita laing. Ya, jadi itu, Pak, jadi itu makanya sering-sering ki buat ibadah-ibadah rahasia di dunia ini. Makanya itu ada syair mengatakan, "Hal indaka sirrun indallah." Engka naga rahasiamu, mega niga ibadah rahasiamu siba Puang Allah Ta'ala. Jadi aja na sininna decetta tu nisseng maneng tauwe, Pak. Ko wedding engka to cedde decetta, degaga misseng saliwenna Puang Allah Ta'ala. Jadi itu, Pak. Jadi hal-hal terkecil itu usahakan, ya, termasuk tersenyum, ya. Jadi akhlak Rasul itu, Pak. Miki masih podali di ibu-ibu e murah senyum ki. Ini Bapak e. Ya. Tolong, Pak, insya Allah. Saya yakin itu. Karena kita selalu bersedekah. Ya, nengka to ko masiruntu ki majjamuru laing, macukka laing, tappa nais. Cipi-cipi dalle ento makke itu, Pak. Itu, ya, nengka to makkola itu modele neritai, terima sessa ento itu kehidupanna. Cobalah tersenyumlah, Pak. Berbagilah. Deka aja itu. Baja sangadi wajji jaya sangadi mate ki baja sangadi itu nasenga ta itu, Pak. Weh, bessa paje tu, weh. Ina siruntuk mi cawa-cawa ni, siruntuk mi cawa-cawa ni. Itu nasenga itu. Ya. Masya Allah. Jadi Rasulullah sallam itu aksar ibtisaman. Nakkeda Ali, depa gaga turun tu paling sering tersenyum kecuali Rasulullah. Jadi ini akhlak ini, Pak, ini akhlak. Termasuk akhlak yang sangat luar biasa. Kemudian Bapak sekalian, teman-teman yang hadir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga, wasallam, ya, itu kadang bercanda, Pak. Jadi, de to tu nawedding terlalu serius sekali di dunia ini, Pak. Kan jama to tu ada canda tawa juga. Tidak perlu juga terlalu pasangi bawa lah. Hanya orang-orang selalu pasangi bawa. Melo de ko itauri ko tauwe. Melo de ko hormai ko tauwe, sehingga dia tidak mau ada canda tawa. Itu bukan akhlak Rasul, Pak. Rasul itu ada canda tawa. Sitakka boro-boro ka mato, Pak, siba sahabat e. Jadi Nabitta ko pura massempajang subuh, Pak. Itu kadang nongkrong-nongkrong itu, Pak, di teras-teras masjid, Pak. Maccarita-rita, aga nacarita di masa-masa jahiliyah. Akhirnya semua tertawa. Nacarita maneng ro we bengngota jero riolo. Macarita ro sahabat. Idi mato mabbuai puangnge dari roti, yako maliwaseng yanre sipotta. Kamangka riolo Pak Arai, Pak. Jadi dia buat Tuhan nabbuai puanna dari roti. Tapi ko de'na gaga nanre, melo permisi ko puanna, kale tabe meka manreki jolo, nanre puanna. Ingerang mani ero, akhirnya tertawa, Rasulullah juga kadang tertawa, bapak-bapak bisa. Jadi ada canda tu. Engka tomatoa lokko Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, ud'ullahu li ayyadkhulanil jannah." Ya Rasulullah, ilo doang kasi bare tamaka suruga, ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Innal jannata la tadkhuluha ajusun." Ai, de apa tu gaga tomatoa tamai laleng suruga. Weh, terri ladde ro tomatoae, bapak-bapak bisa. Terri ro tomatoae madde. Apa naseng de natama suruga. Makkeda Nabitta, "Oh, bisi ja ero tomatoae ro, bisi ja. Akhbirha, podangngi." Makkeda, "Innaha tadkhulunal jannata, la tadkhulunal jannata wa hiya ajuz." Podangngi makkeda, "Ye, de natama matu dalam suruga dalam keadaan tua. Tapi dia akan dikembalikan dalam keadaan muda." Jadi, de naga tomatoa tu dalam suruga, Pak. De naga tu. Ya, pada-pada maneng umuru itu matu ilalang suruga. Siaga umuruta, Pak? 33 tahun. Jadi, siumuruki neneta tu. Siumuruki ambo'ta, siumuruki tomatoatta, indo'ta, siumuru maneng itu matu. Iyaro ka Nabitta podangngi ro, salah pahangngi. De nagaga tomatoa tampa, de memeng nagaga tomatoa ilalang suruga. Lisu manengngi malolo te matu ilalang suruga. Dengan umur yang sama, salasa wa salasina sana, 33 tahun, bapak-bapak misalnya. Jadi lisu maneng malolo. Weh, salah paham. Jadi Rasulullah juga bercanda, bapak-bapak. Jadi tidak perlu juga terlalu serius juga. Ya. Pasangi bawarang. Rasulullah itu masya Allah, Pak. Orang yang sangat rendah hati, Pak. Tawadu. Ayas tawadu, Pak. Itulah tawadu. Selalu merasa diri biasa-biasa sajalah. Walaupun dia sangat dihormati, dia seorang pejabat, dia seorang tokoh. Tapi di dalam hatinya tidak pernah mengatakan, "Saya lebih istimewa dibandingkan orang lain." Selalu menganggap dirinya hanyalah orang yang biasa-biasa. Itu Rasulullah seperti itu, Pak. Itu Rasulullah tidak pernah pasang wibawa, Pak. Sampai nakkeda Abdullah bin Mas'ud, engka-engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabbicara, engka siddi aroane mabbicara siba Nabitta, tori roko iyaro aroanewe roko yolona Nabitta. Pa napakalebbi leddai kasi Nabitta. Maka Nabitta, "Ya rajul, hawwin alaika ya rajul." We, santai mokko je, santai mokko. Aja mupakalebbi ledda kamangkoro. "Innama ana ibnun min imra'atin ta'kulul hadid. Ana lastu bimalik." Nakkeda Nabitta, "Aja mumuroko ledda aja. To biasa-biasa ma iya. Tania tokka raja, taniaka raja. Saya hanyalah seorang anak dari ibu yang suka memakan roti-roti kering." Ayo, entah, lihatlah itu. Nakkeda Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, "Kana Rasulullah sallam ya'kul fil ard wa yajlisu fil ard wa yad'u wa yujibu da'watal mamluk." Nakkeda Abdullah bin Abbas, itu Nabitta de namasiri tudang ko tanae. Tudang sibawa to peddi'e ko tanae, manre ko tanae. Wa yujibu da'watal mamluk. Yako engka ata, ata pa e, budak, budak. Engka ata naseng Abdullah bin Abbas, mobbi Nabitta keda, "Ya Rasulullah, melo ka seddi keloki bolaku." Lawi Nabitta, dia memenuhi panggilan itu, bapak-bapak sekalian. Tidak ada istilah istimewa makkeda, "To sogi, to ani, meka lo ko bolana," de, Pak. Amo budak ata mobbi Nabitta, Rasulullah juga mendatangi dakwah itu, undangan itu, bapak-bapak sekalian. Ya Allah, begitu rendah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Jadi harus, Pak, jadi hidup ini tidak perlulah terlalu pasang wibawa. Rasulullah itu orang yang biasa-biasa, mana dia. Dia sangat, masya Allah, penuh dengan canda tawa. Sangat tawadu, sangat rendah hati, Pak. Ya. Nakkeda sahabat, engka nengka siddi wettu loki mammusu. Selesai ammusurengnge, tuda-tudangi siba Nabitta. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, mako to maggere unta tu?" Makkeda Nabitta, "Bah." Makkeda, "Ya Rasulullah, tanissetta ko nasunna-sunna, tanissetta yapa nasu." Engka topa sahabat siddi mette koro makkeda, "Ya Rasulullah, ya tosi ko lope'na, gere'na sibawa lope'na tanissetta. Ya tosi." Nakkeda Nabitta, "Ya tosi ko ajunna tana toissammu yapa lo sappa aju." Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, aja ni, idi tuda bawani, tuda bawani." Tudani manasu nappaki manre. Nakkeda ero sahabae, nakkeda Nabitta, "Ya, sahabatku, i'lamu, i'lamu annallaha yakrahu ayyura rajulan mutamayyizan baina ashabi." Sahabatku, issengngi itu Puang Allah Ta'ala de napoji mita siddi tau, yako engka tau selalu merasa istimewa dibandingkan sahabat-sahabatnya. Jadi Nabitta lo mala aju, Pak, mappulung aju, nappa nakokko kasiro ajue, nappa ipake mannasu. Seorang nabi, Bapak-bapak, begitu rendahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, Rasulullah ada canda tawa, Pak. Itu di rumah Rasulullah itu penuh dengan canda tawa. Tidak serius Rasulullah itu, Pak. Itu Nabitta silalu-lalu siba benena, biasa gini silalu-lalu siba beneta, Pak. Itu apa? Silalu dengan Aisyah. Aisyah sendiri bercerita itu. Maka biasa ka naira Nabitta silellung wettukku malolo-lolo mopa. Ya. Ya. Wai, lo kala Nabitta, pas macocoani umuruku, nakala na Nabitta. Silalu Nabitta, Pak. Jadi, ya, tidak ada, jadi ini pelajaran sangat berharga saya sampaikan, Pak. Termasuk dalam rumah tangga itu, tidak perlu kita jadi pasangi bawah. Engka lakkai mito, dia pasangi bawah sekali di depan istrinya, melo ku mito benena kolena. Sampai kongke memang bicara, boy, hitung mi je, Bang, dena mi tak boro-boro, ais. Itu bukan akhlak Rasulullah seperti itu. Sudah penuh dengan canda tawa. Tak beroka tertawa dengan istri-istrinya. Kemudian, sallallahu Nabi kun hadir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orang yang sangat kuat, Pak. Ita sagami Nabitta malemma wae ma. Rasulullah itu orang yang sangat kuat, Pak. Dulu, Pak, ada seorang laki-laki namanya Rukanah. Engka siddi aroane yaseng Rukanah, ahli gulat. Iyaro Rukanah, Pak, dia tidak ada yang mampu mengalahkan dia bergulat, baik di Mekah maupun di luar Mekah. Dia orangnya, dia terkenal di mana-mana. Pokoknya iko mi maggula tau, depa na maggula tau, kadai pakala si Rukanah. Onro jagona itu maggula. Tapi dia tidak pernah mengalahkan Rasulullah. Nabitta badde panengka nakala. Jadi pura Nabitta siruntu siba Rukanah, kada Rukanah, melo ko melo ka maggula sibaya. Tapi sarana ku kala ko melo ko tama selleng. Nakkeda Rukanah, iye, tama ka selleng ko takala ka. Kada bah, akhirnya terjadilah, Pak, ini. Diaturlah jadwalnya, bergulatlah Rasulullah dengan Rukanah, orang yang tidak pernah kalah bergulat ini, Pak, Rukanah ini. Baik di Makkah maupun di luar Makkah. Apa yang terjadi, Pak? Pas bergulat dengan Rasulullah, nappa silona pura bergulat, sudah dibanting Rukanah, Bapak-bapak. Iulangi si pemeng, makkeda Rukanah, ulangi peciceng, iulangi si, ibanting si Rukanah. Makkeda Rukanah, ulangi peciceng, ibanting si. Bikin tau ibanting, makkeda, "Ikala tongeng, ikala tongeng." Dikala, Pak, orang terkuat bergulat. Jadi itu Rasulullah, Masya Allah, orang yang sangat kuat. Sampai itu Nabitta ko jokkai, Pak, liwa lessinna. Itu pengakuan Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nakkeda Abi Hurairah, "Ma asra min masyati, ma asra masyati min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'aitu asra min masyati min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Depa gaga tau runtu paling liwa lessinna ko jokkai kecuali Nabitta. Faka'annamal ardu tutwa lahu. Ye Nabitta ko jokkai pada ko ilullungi tanae onro lessinna jokka. Engka tu biasa ko turungi tauwe, Pak. Pole matanre turun lokko mariawe, makkuartu Nabitta lessinna ko jokkai. Sampai makkeda Abu Hurairah, "Weh, sileddaki je lellung Nabitta ko sibaki munrina." Ipassale. Jadi begitu kuatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, Bapak-bapak. Jadi pelajaran berharga, Pak. Jadi orang mukmin itu harus kuat. Harus berolahraga. Ya, harus kita berolahraga, Pak. Ya. Makanya kan Nabitta pesan, "Al-mu'min qawi khairun wa habbun ilallahi minal mu'min dhaif." Mukmin yang kuat itu jauh lebih baik dan sangat dicintai oleh Allah dibandingkan dengan mukmin yang lemah. Harus kuat, harus berolahraga. Termasuk Rasul itu menganjurkan itu olahraga yang paling bagus, memanah, berenang, bergulat. Nappa ilo rasaga ka, weh, ternyata, Pak, olahraga yang paling hebat itu memang bergulat, Pak. Ini ada kompetisi, saya biasa lihat ini, apa itu, OFC itu, OFC ya. Ero bertarung tau ero. Kemana ni koro, passu mana ni culemu koro? Iko majjaguru, passu ni karatemu, ko jauh ko makkarate, ko jauh ko maggula, passu. Dari semua pertarungan itu, Pak, tidak ada yang mampu mengalahkan gulat itu, Pak. Kawe, ini ro pelampina sunnakeng Nabitta bergulat. Ternyata itu gulai pada gaga itu, rata-rata juara-juara muslim itu yang juara, Pak, dari Rusia. Karena dia menguasai teknik-teknik gulat itu, Bapak-bapak sekalian. Kalau, oh, ternyata rumah kuaro pale. Magi nasuruh memang Nabitta belajar bergulat, Pak. Tidak ada memang itu makalai kalamana, Pak. Mau maga jago, majjaguru, ko tapalai tikka ko je, laba ko, laba ko. Tapalai kunci ko de gaga ullemu. Itu digulat semua. Ya, Rasul itu sangat kuat masa itu. Termasuk jokka, jiko jokka gitu. Termasuk sunnah itu ko jokka itu malessi-lessi ko jokka. Ya, ampe ko macocoani muri aga na mesti goreng. Ya. Begitu, Pak. Jadi makanya Umar bin Khattab itu waktu mancaji khalifah, ya ko engka anak muda naruntu jokka na malamba-lamba batena jokka udah bampai. Ah, gai kallolo iye. Manengka jokka, makatengnga jokkana. Jadi memang begitu. Ya, sahabat-sahabat dulu begitu semua itu, jalannya cepat. Insya Allah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak, seumur hidupnya, naseng sahabatna Yazid bin Ibnul Asammi, ma tasa'ubun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu Nabitta, Pak, seumur hidupnya tidak pernah menguap. De nengka mangale-ale seumur hidupnya. Bisa mangale-ale, Pak, betul. Itu tabukka ale sumpangnge, pada ko cakkarudduki. Yaitu, Pak, Nabitta mappamulai madenni lettu mate, de nengka mangale-ale. Itu mukjizatnya Rasulullah, kekhususannya Rasulullah itu. Api di si mangale-ale taje. Mangaji mangale-ale, apalagi mangkalingai mani ceramah, oh, mangale-ale ini. Iya. Itu Rasulullah tidak pernah, Pak. Makanya Nabitta, apa magai, apa itu nasa Nabitta mangale-alewe? Aja mutu tersinggung mangale-ale. Naka Nabitta, "Tasa'ubu minasyaiton." Iya itu mangale-alewe itu nasa Nabitta, pole ko setang itu nasa Nabitta. "Fa idza tadza'ubu ahadukum falyaqsim." Yako mangale-ale ko nasa Nabitta, nami tabbuka sumpammu, tahanni, aja maleppasangi tabbuka sumpammu. Tapi nasa Nabitta ko de mulle tahangi, harus tabbuka sumpammu nasa Nabitta, falyada yadahu ala fi. Ala limammu mututui sumpammu, aja maleppasangi sumpammu tabbuka-buka bawang. Magi nasa Nabitta, "Fa inna syaitana yadkhul." Yako engka to mangale-ale, tabbuka-buka sumpanna, manganga-nganga, na de natutui, tama setangnge matu ilalang watakkalemu. Tonga, Bu, tonga. Jadi banyak, mega tu to makkukue nakenna lasa kalalleang. Itu salah satu sebabnya, Pak. Ina mangale-ale, de natutu-tutu sumpanna. Sampai itu, Pak, ditulis dalam ilmu fikih, minal makruhati as-shalah, termasuk makruh di dalam salat, bapak-bapak yang sekalian itu, ya, ko engka to massempajang mangale-ale de natutui sumpanna. Jadi moi dalam sempajang, ya, ko mangale-aleki, na de tulle tahang ko de tabbuka sumpatta, alai limatta tututi. Ya, ko de tatutui sumpatta ilalang sempajang, ko massempajangngi, makerro sempajangnge. Makruh itu, Pak. Ya. Jadi itu, Pak, jadi aja talpesangi. Apa yaitu setangnge, Pak, Bu, yaitu setangnge, dia masuk ke dalam tubuh kita itu melalui jendela-jendela tubuh, mulut, hidung, telinga. Dengan apa, Pak? Seperti angin, seperti angin masuk. Maka tu setangnge tama tu. Tama, tama dalam watakkaleta. Jadi engka to mangale-ale de natutu, itu biasa mi nakenna lasa kalalleang. Tonga, Bu, tonga. Makanya Nabitta, "Fa inna syaitana yadkhul." Iyana mangale-ale ko na de mututu sumpamu, tama setang itu, tama setang asli. Masya Allah, Nabitta, Pak, seumur hidupnya tidak pernah. Termasuk nasa Abdullah bin Abbas, "Makhtalaman Nabi sallallahu alaihi wasallam qat." Nakkeda Abdullah bin Abbas, itu Nabitta seumur hidupnya tidak pernah mimpi basah. Mimpi basah. Mannippi itu biasa, mannippi berhubungan badan dalam mimpinya. Iya, Nabitta tu degaga nippi makkuana tu. Apa setangnge maneng itu, setangnge maneng pakatulu-tulu makkua gitu, Pak. Nah, iya Nabitta de nulle pakatulu-tulu setang, Pak. Apa maka kanja tarette'na matena matinro, majjenne ko melo matinro. Kemudian, oh, liwa lampe'na baca-bacana ko melo matinro. Ibacani ayat kursi, ibacani Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq tiga kali, An-Nas tiga kali. Ibacani dua ayat terakhir surah Al-Baqarah. Setelah itu mega mupa. Oh, saya itu banyak sekali, Pak, itu doa-doanya Rasul sebelum tidur. Jadi, metto nulle setangnge ganggu. Jadi, itu ampe nippina Nabitta, Pak, amo nippina Nabitta wahyu to. Amo nippina Nabitta wahyu to, bapak-bapak misalnya. Jadi, makhtalaman Nabi. Jadi, seumur Nabitta itu, Pak, dia tidak pernah mimpi basah. Apa dia gangguangngi je? Pak, iya ko matinroki, televisi patinroki. Maka mau nonton sinetron, laba matinro. Gangguan, tama setang ganggu. Ya. Masya Allah. Termasuk kehebatan Nabi, Pak, itu ma kazaban Nabi. Rasul itu tidak pernah berbohong seumur hidupnya. Bayangkan, Pak, ko de nakenna belle tai, Pak. Mappamula tu madenni, Pak, Nabitta de nakenna mabbelle. Biasanya ko anak-anak tu te, mega belleta kan. Magala berasa ki mabbelle. Iya Nabitta, Pak, de nakenna mabbelle seumur hidupnya, Pak. Ampe itu digelar Nabitta Siddiq, orang yang jujur. Apa de metto nakenna belle? Lettu mate Nabitta de nakenna mabbelle. Jadi, siaga kira-kira belleta. De nakapa tulle rekeng itu. Iya Nabitta, Pak, amo takkaboro Nabitta de to nabbelle. Amo ko amusurengngi Nabitta de to nabbelle. Padahal kita kan dibolehkan berbohong di tiga hal. Jadi, wedding motu tu mabbelle tauwe, tellu mi bawang onrang wedding mabbelle tauwe naseng Nabitta. Pertama, mabbelleki pammusurengnge, berbohong kepada musuh. Karena kan peperangan itu kan tipuan. De mereka mabbelle to pammusurengnge. Yang kedua, berbohong untuk mendamaikan orang-orang yang berselisih. Ipodangngi roti selleng, kedua sellenna yanu. Padahal de nengka naselleng. Melo miko sipojiwi, melo miko sipojiwi. Yang ketiga, berbohong kepada istri untuk membahagiakan perasaan istri. Kada we, kanja pa nasu-nasu mundi. Padahal degaga pajjena. Ya, cuma untuk membahagiakan perasaan istri. Boleh seperti itu. Tapi Nabitta, Pak, tidak pernah berbohong seumur hidupnya, ya Allah. Terakhir, Ustaz, ini malam pilada kapang. Yang paling penting, yang paling hebat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Pak. Rasul itu tidak pernah menyimpan dendam dalam hatinya. Wah, ya luar biasa ada, Pak. Itu saya baca itu riwayatnya, wah, itu yang membuat Rasulullah sangat istimewa. Tidak pernah dendam dan selalu memaafkan. Ah, ini, Pak, ini sifat melo ibolai ya. Yang mudah-mudahan kasih boleh, boleh sifat ya, Rob. Saya selalu berdoa kepada Allah lah. Di akhir-akhir hayat kita ini, apalagi ko macoa-coani umuru aja. 50 ni lo yase umuru e, boleh ini sipai, boleh ini sipai. Mulailah sulah memaafkan, memaafkan. Apa de itu napaja masalah, apa de napaja masalah itu. Tanasi di masalah, tapi tau ini masalah mai, ini maco itu nakenna to. Kepala asa mangkaro, apa iya masalah sedih. Makanya patutlah kita itu. Rasulullah itu tidak pernah menyimpan dendam, Pak. Yang ada Rasulullah selalu memaafkan, memaafkan, memaafkan. Bayangkan, Pak, Nabitta melo iyuno, orang yang membunuhnya dimaafkan, Bapak. Orang yang ingin membunuh Rasulullah dimaafkan. Biasa tangkalinga kisahnya Suraka. Itu Suraka, Pak, pembunuh bayaran, Pak. Nangkalinga karebana, makkeda nigi-nigi bawai ulunna Muhammad lo palisu ko Mekkah, ditukar dengan 100 unta. Ai, Suraka ko makkeda mau unta, engka ada bayaranna, nala matewe. Nasani bangkunna, passada memeng nyaranna paling malassie, nangkalinga karebana makkeda engkani Muhammad malleto, bau nalani nyaranna nalellung Nabitta. Setiap mendekat Rasulullah, taturi tallopo ejena nyaranna, tersungkur, taddempa. Nah, maminre si nyaranna, la nalallu si Nabitta, tallopo si ejena, taddempa. Ketiga kalinya, Pak, tallopo ejena ro nyarangnge, taddempa, lettu ko yolona Nabitta. De nagaga ullena. Na Nabitta mabbangku lampe, Pak. Ko melo Nabitta cecca-cecca, na cecca bawang. Tapi Rasulullah memaafkan Suraka. Dan bahkan memberikan jaminan. Dia memberikan tulisan, Pak, engka agaga nukekengngi. Makkeda Suraka, pitammuie, degaga wedding kecca-kecca ko kumbawi agagaie. Kada, "We, Suraka, we, Muhammad. Bateku melo umuni, dia justru memaafkan saya." Degaga ullena Suraka, Pak. Na de taddempa-dempa. Nabitta ko melo muni saat itu. Rasulullah memaafkannya. Itu yang membuat Suraka itu terharu dan akhirnya nanti masuk Islam. Masa banyak sekali, Pak, kita itu. Daksur bin Haris, Daksur bin Haris, biasa engkalinga. Ana namo pa engkalinga-linga kisah iya. Biasa nangkalinga nang kisah nasampaikan Saiduddin MZ itu. Saya cuma mengulang-ulangnya. Maka istirahat-istirahat ya Nabitta pole ammusurengnge, leppang istirahat ko yawana tu ajue. Tappa engka siddi aroane yaseng Daksur bin Haris, narampui bangkunna. Liu-liu Nabitta, piseddi Nabitta. Daksur, makkeda Muhammad. Nigi na kira-kira mulle meweko makkokkoe. Sipattungka ge. Dega bangkunna yolomu je. Engka mopa ga kira-kira Muhammad mulle meweko makkokkoe. Nakkeda Nabitta, degaga wedding, tidak ada yang mampu menolong saya kecuali Allah. Tiba-tiba pedang itu jatuh, Pak. Dada Daksur, jatuh pedang itu. Nalai Nabitta makkeda, Daksur, kira-kira niga na kira-kira mulle meweko makkokkoe. Nakkeda Daksur, degaga wedding meweka iya. Rasulullah memaafkan dia dan membiarkan Daksur pergi, Bapak-bapak. Benneng idi makkaro, cacca bawani aja. Namelo munuki. Sumamah bin Usal juga, Pak, membuat pasukan ingin membunuh Rasulullah. Dimaafkan juga, Bapak-bapak sekalian. Abdullah bin Ubay bin Salul, orang yang memfitnah istri Rasulullah berzina. Bayangkan, ko napitanna bineta te mappangeddi, Pak, na de na mappangeddi. Siddi kampong caritai, Pak, icaritai Aisyah. Siddi kampong carita Aisyah, makkeda, "La, benena Muhammad, Nabi, manengka bersina benena." Manga seddi peddina Nabitta. Onro siri'na Aisyah iyaro wettue, Pak. Lisu lo bolana tomatoanna, boro matanna terri. Onro terrinna, gala'na terri Aisyah, de' nagaga matanna massu, Pak. Cappui matanna gara-gara terri. Boro bawang mani matanna, Pak. Onro siri'na Aisyah radhiyallahu anha ipitenna bersina. Iyaro wettue, Pak, Nabitta terpukul sekali, Pak. Weh. Sampai macenne Nabitta makkutana kede, na makkutonga jero musedding Aisyah ro, makkutonga ro musedding Aisyah. Lo tanai Ali, lo tanai sahabat, lo tanai mana tau. Mapeddi ladde perasaanna Nabitta ipitanna. Apa yang terjadi? Abdullah bin Ubay bin Salul wettunna mate, engka anakna lokko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, mate ambo'ku Abdullah bin Ubay bin Abi Salul, de kasi gaga kaing kapanna, barangka kaitta ya Rasulullah, de kasi ukapani." Engka Nabitta engka. Lah, de gaga je dandanna Nabitta. Lo mali ro kainna ro nappa nakapani. Pura ikapani, engka si anakna lokko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, melo yassempajangi ambo'ku, macinna ka seddi ku idi massempajangi." Lo si Nabitta massempajangi. Na to munape je, penjahat loppo je itu. Wettunna melo massempajang, Pak, ikebbi Nabitta ko Umar, "Ya Rasulullah, maje tassempajangi te na penjahat loppo. Punggawana tu munape. Alena pitanna jeki, alena manuki." Makkedai Nabitta, "Umar, iko de naddampengi Puang Allah Ta'ala Abdullah bin Ubay bin Salul. Kalau saya minta ampunkan 70 kali, saya tambah lebih daripada 70 kali." Allah. De sisa gaga dendam di dalam atinna. Nassempajangi Nabitta, Pak. Pura meni massempajang, turun wahyu menegur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Turuni wahyu e, "Wala tusalli, la tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala taqum ala qabri." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yako mate to munape'e, mate to kapere'e, aja ko gaga massempajangi. Dan jangan berdiri di atas kuburnya mendoakan dia." Itegur Nabitta. Cocok Umar bin Khattab, bapak-bapak misalnya. Tapi itu bukti bahwa Rasulullah itu orangnya tidak ada dendam dalam hatinya. Iyena sipa melo boleh, Pak, mudah-mudahan kasi pada rule mana ya. Tasala sila-sila maafkan bawan aja, tasala maafkan saya. Karena, Pak, tidak ada amal ibadah yang pahalanya yang langsung Allah serahkan sendiri dari kemudian. Salah satunya adalah ibadah, pahala ibadah memaafkan kesalahan orang lain. Faman afa wa aslaha wa ajruhu ala Allah. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi maddampengi silessurenna, maka saya yang langsung serahkan pahalanya nanti di hari kemudian. Makanya nasa panitata, degaga mulle rekengi appalan itu kalau suka memaafkan kesalahan orang lain. Jadi itu, Pak, inoro si, Pak, boleh, Pak, terakhir, Pak. Jadi pekko carana mate ki, Pak, Bu. Iyaro pikkir ki lero. Pekko carana mate ki, degaga dendam ilaleng atitta. Degaga cai. Yang ada hanyalah memaafkan, memaafkan, memaafkan sampai kita mati. Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna yaghfirallahu lakum." Addampengenni silessuremmu narekko tassalai, addampengenni, dega mumelo naseng Puang Allah Ta'ala narekko addampengi ti dosamu matu ko ahera. Ya Allah, begitu indahnya kata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya rasa cukup, Bapak-bapak sekalian, ya. Itulah Rasulullah. Sangat indah, sangat sekalian akhlaknya. Tadi ya bawa akhlakna, Pak. Amo watakkalena fisina juga sangat indah tu Nabi hadir. Mudah-mudahan ada manfaatnya, kebenaran hanyalah milik Allah. Semua kesalahan datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu yatawalla salihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.